ja et ma ei tea alati täpselt, mis on sinu jaoks tähtis ja kõik see muu, mida
noored alati arvavad, et nende vanemad ei mõista. Palun mõista mind sa, olnud plaanis mul pahandada sind. Teen vaid kõike sinu pärast, Maria, et paremini tunneksid sa end. Olnud alati ma sinu jaoks kohal, kuid sisimas sind igatsesin ka siis, kui kontoris kohvi pausin läbi akna. Nägin lapsi liivakastis mängivaid. Minu jaoks sa oled ju tähtis, ilma sinuta ei oleks ma siin. Oled nüüd ainus siin elus, valmis kõigeks, mida ihkab su hind. Asjad.
Jah, ja siis lugesin kirjanike lehest või kuskilt, et sinu isa teenivad kuus rohkem kui meil Hollywood näitleja filmi eest. Kui palju sees? Oi palju. Ja mis sellest? Ja kas mulle midagi anta? Elisa näitleja. Ma kuulsin, et sinu vanemad läksid just lahtsuosas. Jah, lõpuks ometi teada, kaua võib kestuks lõputu tüli. Ärgan hommikul ülesse, nemad on tülis. Tulen koolis koju, olen jälle tülis. Siis helistan emale ja siis kuulen, et isa kõrjub kusagil ka taga. Ma ei suutnud seda välja tõnnatada ja nemad ka mitte. See ütlesid ka täiesti ära. Nii et sa ei ole üldse kurb? Ei ole, üldse. Uskumatu, kui minu vajavad seda, siis olin kolm nädalat haiglas. Sandra! Aga me räägime siis.
sest õpet aja pikku, õpikuga piskad. Sõps endast vaju välja silmeta, liikku tavas üsna sirgel. Raamatuga vastu õppeal. Oi jumal, oli jube kavas, sest õpet aja lõpuks tavas. Et vaidid kõige filmin oli. Ta kime kärku kõpas oma reaga, nii kõige sõrmede kahe. Aras oman. Ja õpetaja pillest sai lihtsa elu sille.
pidi olema küll õigine sellist asja ütlema. Mis sa nüüd ma teen isegi? Oota, mida sa mis tahad üldse? Mina ei tegin oma asjadega kuskil. Tegelikult ma tahtsin maile tulla. Sulle öelda, et siga me juba vahe. Aga äkki saaks sõbraks? Mina olen Maria. Kuule sina, kas minu silmadest või kusagil paistab grammid võrra välja, et kõik, kes sa oled? Absoluutselt mitte. Elisabeth on mitte ennast jälle ülesse. Jah, väitad küll silmast ühtus. Ei! Juulia oleks pärast välja visanud. Ei, ole meeldiselt. Palju kiles. Thank you.
sinu ema. Sa valmis?
iga keerulise mõtlemisega anna ja nii on loogika peal. Ärgate ees nadake hükkavad, siis jälle mitu kilo alla ergo võtuna. Hiljem teile tuleb eelde siin, et alles peale panemata kõik. Peadke, et keegi teist ei ole ideaale, üks on liiga paks ja teine nagu tikk. Üks on äbelik ja teine on selge, et liiga piis käivad nina tingus peas, lapsi kunnad käid tulad. Saame ilma teie taas. Vabadus on meie jaoks kõige olulisem, seda meid ei võta keegi riis. Yeah.
vähem pood on see.